itsinda rya muzika mu kwiyereka ndetse no mu bindi byose riri bukore, rikaba riyobowe na Superintendent of Police Ernest Harerimana. Akarasisir k'imbere mungende barani uta gaci iburyo hindukira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu gihe barimo kujya mu myanya neza, nagira ngo munyemerere mbamenyeshe ko mu mwanya uri imbere amabendera nagera imbere y'ibyicaro bikuru ndi bubasabe guhaguruka mu rwego rwo guha icyubahiro ikirango gikuru cy'igihugu cyacu. Murakoze, turyoherwe n'akarasisi. Akarasisi ingendo y'abara twese hamwe imbere genda.
Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aka karasisi kakaba kagizwe n'amasibo 8 y'abanyeshuri, itsinda ritwaye amabendera ndetse n'amasibo 2 y'abaherekeje akarasisi. Rikaba ari akarasisi karangajwe imbere na Chief Superintendent of Police Jean Pierre Kanobayire. Buri sibo ikaba iyobowe n'abanyeshuri 2. Isibo ya mbere ikaba iyobowe na Officer Cadet Fred Ngoboka na Officer Cadet George Burora. Isibo ya kabiri nkuko mwumvise amajwi yabo iyobowe na Officer Cadet Clementine Nikuze na Officer Cadet Ange Console Ishimwe. Ni isibo ifite umwihariko wo kuba igizwe n'igitsina gore gusa. Itsinda ritwaye ibendera rikaba riyobowe na Chief Inspector of Police Kenneth Karuhanga na Chief Inspector of Police Valesi Ntakirutimana. Twasabaga guhaguruka. Isibo ya gatatu ikayobowe na Officer Cadet Sandrine Uwase umubyeyi na Officer Cadet Yvette Mutesi. Murakoze, twakwicara. Isibo ya kane iyobowe na Officer Cadet Dogle Ishirini. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, uyu akaba ari umwe mu banyeshuri baturutse mu gihugu cya Seychelles. Ari kumwe na mugenzi we Officer Cadet Byiringiro Robert. Isibo ya gatanu iyobowe na Officer Cadet Boaz Castro na Officer Cadet Patrick Sanzinez. Isibo ya gatandatu nayo dufitemo umunyeshuri umwe mu baturutse mu gihugu cy'inshuti cya Seychelles, akaba ari Officer Cadet Perry Varmo. Ari kumwe na mugenzi we Officer Cadet Salto Linguyenes. Isibo ya karindwi iyobowe na Officer Cadet Charles Nkomeza Kurinda na Officer Cadet Firemo Iratuzi. Isibo ya munani iyobowe na Officer Cadet Isaac Mutunzi na Officer Cadet Moise Irakiza. Isibo ya mbere iherekeje iyobowe na Officer Cadet Ivan Kamanzi na Officer Cadet Patrick Ishimwe. Isibo ya kabiri iherekeje akarasisi iyobowe na Officer Cadet Vianney Hagenimana na Officer Cadet Aman Delphin Rutikanga. Parade RSM ni Chief Sergeant Nkurikiyimfura Ernest. Umuyobozi wa Karasisi wungirije ni Superintendent of Police Jean Bosco Rurangwa.
nk'uko tubikurikirana abagize akarasisi bahinduye ingendo bava mu ngendo ya buhoro bajya mu ngendo yihuta. Nkaba mboneyeho kongera kubibutsa ko nanone turi bwongere guhaguruka tugaha icyubahiro ikirango gikuru cy'igihugu cyacu mu gihe baba bongeye kugera imbere y'ibyicaro bikuru. Basabaga guhaguruka murakoze mwakwicara.
ibumoso hindukira mu ngendo yihuta imbere genda.
Imboni TV, imboni ya rubanda.